עפעני מאמא, עפעני מאמא, עפעני מאמא, עפעני מאמא, עפעני מאמא, עפעני מאמא, עפעני מאמא. צום רבי'ן, ער דארף טוישן די וועג. געווען אנגעלייגט די וועג מיט טרעפיק, כ'ווייס וואס איז געווען דארט, צו א פערד איז אראפגעפאלן אין א גריב, האט זיך איבערגעדרייט די וואגן, האט זיך אנגעפאקט, אזוי ווי היינט ווערט א עקסידענט און מ'קען נישט פארן, ס'ווערט אזוי, ווערט געבלאקט די גאנצע וועג, און די בעל עגלה האט זיך אויסגעקענט דארט אין די גאנצע געגנט, רופט ער זיך אן צום רבי'ן, איך גיי אראפ פון וועג, איך גיי אריין אין א זייטיגע וועגל, אבער צום סוף דער וועג פירט צוריק צום, ס'פירט צוריק צום וועג. האט דער רבי זיך אנגערופן, זעסטו, זעסטו, איך בין אראפ פון וועג, האב איך גענומען א זייטיגע וועג, אבער דער וועג פירט צוריק צו די אלטע וועג, צו די וועג פון אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו. דער רבי האט געזאגט, היינט איז דא א וועג. איינער וואס וויל זיין א ערליכע איד, דארף פאסטן, טון שווערע עבודות, זיך מסגף זיין, אזוי דאך איבעראל ביי אלע ערליכע אידן, מען פייניגט זיך, מען פאסט, דאס איז די וועג, דאס איז די היינטיגע וועג, די היינטיגע טראק. דער רבי זאגט איך האב גענומען א נייע טראק, א נייע טרעק, אבער ס'פירט צוריק צו די אלטע אלטע גאר אלטע וועג. איך האב א וועג מ'קען זיין א ערליכע איד דורך תפילה והתבודדות, דורך רעדן צום אייבערשטן. ס'זעט אויס ווי א נייע וועג, ס'הייסט, אלע צדיקים, מ'פאסט, סיגופים, ס'איז געריסן שטיקער פון זיך, געריסן שטיקער פון זיך, געפאלן שטיקער פון זיך. זאגט איך בין אראפ פון וועג, איך האב גענומען א נייע וועג, אבער דער וועג איז א אמאליגע וועג, א וועג פון אברהם אבינו, יצחק אבינו, יעקב אבינו, די וועג פון רעדן צום אייבערשטן, תפילה והתבודדות, איך בעט דעם אייבערשטן, איך רעד צום אייבערשטן, איך שמועס זיך אויס מיטן אייבערשטן. חוץ די תפילות, וואס איז אויסער די תפילות וואס א איד איז מחויב צו דאווענען, אנשי כנסת הגדולה האבן אוועקגעשטעלט, שחרית, מנחה, מעריב, יעדע איד מחויב צופרי דאווענען שחרית, נאכדעם אינמיטן טאג דארף מען דאווענען מנחה, און נאכדעם באלד דארף מען שוין דאווענען מעריב, ס'ווערט שוין נאכט, גייט מען דאווענען מעריב. דאס איז אויסער די דריי תפילות און דער רבי, ווער ס'וויל ווערן א ערליכע איד, זאל נעמען מיין וועג, איך האב א נייע וועג, מענטש זאל זיך קובע זיין א צייט, רעדן אביסל צום אייבערשטן, זיך אויסשמועסן מיטן אייבערשטן אויף די אייגענע שפראך, אונז רעדן מיר אידיש, קען מען רעדן צום אייבערשטן אויף אידיש, איינער רעדט צום אייבערשטן, איינער רעדט ענגליש, רעדט צום אייבערשטן אויף ענגליש, איינער רעדט ספאניש, רעדט צום אייבערשטן אויף ספאניש, איינער רעדט רוסיש, רעדט צום אייבערשטן אויף רוסיש, טערקיש, רעדט צום אייבערשטן אויף טערקיש, נישט קיין חילוק וואסערע שפראך איך רעד, איך רעד צום אייבערשטן אויף מיין אייגענע שפראך, איך שמועס מיט אים, ידבר איש אל רעהו, דער הייליגער רבי נתן איז געקומען צום רעבן, האט אים דער רבי געזאגט קום, קום אויף א שפאציר, און רבי נתן האט אנגעפאנגען זיך אויסצורעדן צום רעבן, האט אים דער רבי געלייגט די הענט אויפן פלייץ אויף די אקסל און דער רבי זאגט אים, זייער גוט ווען מען רעדט זיך אויס דאס הארץ צום אייבערשטן ווי מען רעדט זיך אויס צו א נאנטע חבר, איך האב א גוטע חבר, איך פארצייל אים וואס גייט אויף מיך אריבער, איך ווייס איך בין אריין אזא מין פלאנטער יעצט, איך האב אזא שווערע לעבן, אזא שווערע עסק איך האב יעצט, ס'איז מיר אזוי שווער, איך ווייס נישט וואס צו טון, איך בין אזוי אין א צרה, פעלט נישט קיין צרות, פעלט נישט קיין איבערגייעכץ, יעדער מענטש, מענטשן מיינען אינדרויסן נאר איך לייד, מיינט מענטש אז איך לייד, יעדער קיינער ליידט נישט, איך לייד, איך לייד, וואס דארף איך ליידן, פארוואס דארף איך ליידן, דו ליידסט, יעדער מענטש דא בזה העולם גייט אריבער אויף אים וואס גייט אריבער אויף אים. דארף מען אויסדערציילן דעם אייבערשטן, דערצייל עס אויס דעם אייבערשטן, שמועס עס אויס מיטן אייבערשטן, דער אייבערשטער איז דא, דער אייבערשטער ווייסט וואס צו רעדן צו אים, דער אייבערשטער ברענגט די אלע זאכן אויף דיר, דער אייבערשטער וויל זאלסט קומען צו אים, דער אייבערשטער וויל זאלסט רעדן צו אים, דער אייבערשטער וויל זאלסט אים דערציילן, דערצייל מיר וואס גייט אויף מיר אריבער, שמועס מיט מיר, נעם מיך אריין אין דיין צרה, נעם מיך אריין אין דיין לעבן, נעם מיך אריין אין דיין פלאנטער. אנהייב איז עס זייער שווער. זייער שווער ווייל ווייל מ'האט נישט קיין שטארקע אמונה, וואס הייסט אמונה? אמונה איז אמונה, אבער אמונה איז א זאך וואס גייט אן א שיעור, ס'איז דא אמונה, איך גלייב די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ווי די אייבערשטער? זייער ווייט, די אייבערשטער איז זייער אויבן, ס'איז דא א מענטש האט א שטערקערע אמונה, ער ווייסט די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז דא, די אייבערשטער איז איתי עמי אצלי, די אייבערשטער איז מיט מיר, ביי מיר, נעבן מיר, די אייבערשטער איז דא. אבער איך שפיר עס נישט. איך האב א חבר, איך שמועס מיט אים. כ'האב א נאנטע חבר, קען איך אים פארציילן פריוואטע זאכן, איידעלע זאכן, סענסיטיווע זאכן. כ'האב נישט קיין חבר, כ'האב נישט קיין נאנטע חבר. אנהייב איז עס שווער, אנהייב איז שווער צו רעדן צום אייבערשטן. וואס איז די עצה? דארף מען פון דעם אליינס מאכן תפילה. מיר זענען מקורב געווארן צום רבי'ן, מיר זענען אנגעקומען דא אין ברסלב, דארף מען אנהייבן פאלגן דעם רבי'ן. דער רבי וויל מ'זאל יעדן טאג זיך מאכן א צייט וואס מען שמועסט זיך אויס מיטן אייבערשטן. גיי איך דאס טון, אין אנהייב גיי איך נישט קענען רעדן, אבער גיי איך גארנישט טון, איך גיי זיצן, איך גיי זיצן. יעצט גיי איך רעדן צום אייבערשטן, לייג אוועק מיין טעלעפאן, לייג אוועק אלע זאכן וואס שטערן מיך, און אויב איך קען נישט רעדן, גיי איך פלעין זיצן, איין מינוט, צוויי מינוט, דער רבי האט אמאל געזאגט פאר איינעם אפילו וועסט נישט קענען עפענען דיין מויל, די עצם זאך, וועסט דיך אוועקזעצן, גייסט יעצט רעדן צום אייבערשטן, זייער זייער חשוב, דער אייבערשטער האט עס זייער ליב. ווער רעדט נאך וועסט יא קענען ארויסזאגן איין ווארט, טאטע, טאטע, אייבערשטער, ווערט פון דעם אזא מין שמחה, און צוביסלעך, אייבערשטער, טאטע, באשעפער, חילוק וויאזוי מען רעדט, רבונו של עולם, וואס דו זאגסט, חילוק, זאג ארויס עפעס א ווארט צום אייבערשטן, און הייב אן בעטן אויף דעם, הייליגער באשעפער, איך וויל רעדן צו דיר, הייליגער באשעפער, איך וויל דיך שפירן, הייליגער באשעפער, איך וויל נישט פארגעסן פון דיר, הייליגער באשעפער, איך וויל גלייבן, איך וויל אזוי שטארק גלייבן אזוי ווי איך זע דיך, איך וויל גלייבן דו ביסט דא, אייבערשטער, איך קען רעדן צו יעדן איינעם, איך האב אזוי סאך פראבלעמען אין מיין לעבן, איך קען עס נישט, איך קען מיך נישט א עצה געבן, אבער איך קען, די גרעסטע פראבלעם איז איך קען צו דיר נישט רעדן אייבערשטער, אייבערשטער העלף מיך, איך וויל רעדן צו דיר. דאס איז די ניגון וואס מ'האט געזינגען, עפן מיר מיין מויל, עפן מיר מיין מויל אייבערשטער, איך וויל רעדן צו דיר. דער רבי האט געזאגט ס'איז נישט מעגליך צו זיין א איד אן התבודדות, קען נישט זיין קיין איד אן התבודדות, מ'קען נישט זיין א איד אן רעדן צום אייבערשטן. מ'האט אמאל געזאגט פארן רבי'ן קוק אן דא דא א צדיק וואס ער אז מ'קען נישט זיין קיין איד, קוק אן דא אסאך צדיקים, האט דער רבי געזאגט די אלע רעדן צום אייבערשטן, זיי רעדן נישט צו זייערע תלמידים פון דעם, אבער זיי רעדן צום אייבערשטן. האט אמאל געפרעגט דער רבי, דער רבי, דער רבי זאגט דאך אז מ'קען נישט זיין קיין איד, אן מ'קען נישט זיין קיין צדיק אן התבודדות, האט אויסגערעכנט נעמען פון רבי'ס דור, ער און ער און ער, האט דער רבי די אלע זיי אלע רעדן צום אייבערשטן, זיי רעדן נישט אין בית מדרש פון דעם, מיינט מען אז ס'איז נאר עפעס א ברסלב'ע זאך, אלע רעדן צום אייבערשטן. האט מען געגאנגען זאגן פארן רבי אבער ער, מ'האט געוואוסט קלאר ער רעדט נישט צום אייבערשטן, ער, האט דער רבי, ער טאקע, ער קוקט טאקע אן ווי אזוי ער זעט אויס, האט דער רבי געזאגט, פליטות. פליטות. א מבוהל'דיגער מענטש, א דערשראקענער מענטש, א מענטש אן חשבון, א מענטש אן סדר, א מענטש א פארלוירענער, ער ווייסט יעדע זאך, עס קומט עפעס א פרישע זאך, ער ווייסט נישט וואס צו זאגן, ער ווייסט נישט וואס צו טון. מ'האט געזען די אלע, דאס קען מען נישט לייקענען, די אלע וואס האבן מיטגעהאלטן וואס איז אויסגעבראכן די קאראנע, דאס האט מען געזען, יעצט לייקנט יעצט זאגט יעדער איינער וואס הייסט ביי אונז אלס געווען אפן, ביי אונז אייביג געווען אפן די חדר, ביי אונז געווען אפן די שול, ביי אונז ביי אונז. מ'האט געזען, מ'האט געזען א חילוק ווער ס'רעדט צום אייבערשטן. איינער וואס רעדט צום אייבערשטן, שוין, ער בעט דעם אייבערשטן, הייליגער באשעפער העלף זאל נישט ארויסקומען קיין שאדן פאר אידישע קינדער, הייליגער באשעפער העלף זאלן בלייבן אין די אמונה. עטס געדענקטס ווען די פאר בחורים וואס זענען דא געווען דעמאלטס אין ישיבה? מ'האט געזען וויאזוי ברסלב'ער חסידים פירן זיך אויף. נישט פארלוירן געווארן, איך גיי ווייטער דאווענען, איך גיי ווייטער אין מקווה, די ברסלב'ער חסידים דא אין וויליאמסבורג האבן נישט פארפאסט קיין איין טאג קיין מקווה, מען האט געטראפן שטילערהייט א מקווה, געשריגן, געפערליך, טאר נישט גיין, געפערליך, וואס איז, קוק דיך אן, פליטות, ביסט א ערליכע איד, פליטות, ביסט ממש פליטות. קען נישט זיין, מען קען נישט זיין א איד אן התבודדות, מען קען נישט, מען קען נישט זיין. נו וואס טו איך דא? וואס טו איך דא? איך קום שוין דא אין ישיבה, און איך דריי מיך שוין דא, און איך וואלגער מיך שוין דא, און איך זיץ שוין דא, און יעדער איינער זאגט מיר שוין, אה, ביסט געווארן א ברסלב'ער, ביסט אנגעקומען היכל הקודש, אה, ביסט געווארן א ברסלב'ער. אבער הייליגער באשעפער ווען וועל איך טאקע זיין א ברסלב'ער? הייליגער באשעפער ווען וועל איך טאקע שוין, מען זאגט אויף מיר איך בין א ברסלב'ער, ווען וועל איך טאקע זיין? ברוך אתה ה'. איך וויל רעדן צו דיר רבונו של עולם, איך קען נישט רעדן צו דיר. אין בית מדרש רעד איך, איך פיר גאנצע קופקעס, ראש מדברים. זעצט זיך אוועק ביים טיש, ער פירט א קופקע, ער פירט א רעדל, ער פארציילט די נייעס, האסט געהערט וואס איז געשען, א טראגעדיע דא, האסט געהערט וואס איז געשען דא, האסט געהערט וואס איז געשען דא, און האסט געהערט, ער פארציילט זאכן, ער רעדט, ער רעדט, אבער צום אייבערשטן פארמאכט זיך אים די מויל. איז וואס די עצה? זינג די ניגון, עפן מיר מיין מויל, עפן מיר מיין מויל. אוי הייליגער באשעפער עפן מיר מיין מויל, פארוואס דארף איך עפענען מיין מויל? ווייל דער רבי האט געזאגט אז ס'איז נישט מעגליך צו זיין א איד אן התבודדות. לאמיך שוין גיין, רבי נעם מיין הארץ, דער רבי האט געזאגט תנו לי את לבכם ואוליך אתכם בדרך חדשה, איך וועל ענק פירן אויף א נייע וועג, שכבר הלכו בו אבותינו, די הייליגע אברהם יצחק און יעקב, אף על פי כן היא דרך חדשה, ווידער ס'איז א נייע וועג, הייליגער באשעפער איך וויל גיין אויף די נייע וועג, הייליגער באשעפער איך וויל רעדן צו דיר. פרובירט עס אויס, לאמיר פרובירן יעצט יעדן טאג זיך אוועקזעצן איין מינוט, זעכציג סעקונדעס, און רעדן צום אייבערשטן. ס'איז אזוי אינטערעסאנט, ס'איז אזוי אינטערעסאנט, ס'איז אזוי אינטערעסאנט. מענטשן גייען פאר עצות, מענטשן גייען פאר סגולות, מענטשן גייען פאר פאר פאר. א מענטש זעט איך בין פארקלעמט, גיב מיר עפעס א עצה, איך גיי צו דעם, איך גיי צו דעם. מענטשן צאלן געלט פאר מענטשן, מענטשן גייען צו דרשות, מענטשן גייען צו שיעורים, אלע זאכן, אלעס קען מען טון. דו האסט א וועג פון רבי'ן, א עצה פון רבי'ן, א גאראנטירטע עצה, נישט עפעס א חלום, נישט עפעס א דמיון, א גאראנטירטע עצה, דער רבי זאגט קוק אהער, וועסט יעדן טאג זיך מתבודד זיין אויף א זאך, וועסט רעדן צום אייבערשטן, דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. ס'איז אזוי שווער צו טון, ס'איז אזוי שווער צו טון, פארוואס? ווייל מ'האט נישט קיין אמונה, מ'האט נישט קיין אמונה, פון איין זייט איז עס אזוי אזוי גרינג, דארפסט דאך גארנישט טוישן פון דיין לעבן, געווענליך קומסטו אן אין א פלאץ, געווענליך קומסטו אין א ישיבה, אז דו ווילסט אז דו ווילסט אריינבלענדן, אז דו ווילסט דיך אריינדרייען אין די פלאץ, דארפסטו גיין אנגעטון אזוי און אזוי. קומסטו אין א צווייטע פלאץ, אויב דו ווילסט זיין א חלק פון אונזער קהילה, אויב דו ווילסט זיין א חלק פון די פלאץ, דארפסטו טון די די, יעדע פלאץ האט געוויסע זאכן וואס מען פארלאנגט, וויאזוי. אין ברסלב איין זאך בעט דער רבי, עפן דיין מויל, הייב אן רעדן צום אייבערשטן. ער קען עס נישט טון. ער קען עס נישט טון. בלייב וויאזוי דו גייסט אנגעטון. גיי וויאזוי דו גייסט אנגעטון. גייסט אזא הוט, בלייב מיט אזא הוט. איינער פרעגט וואס איז די הוט? וואסערע הוט גייט מען אין ברסלב? וואסערע הוט אין ברסלב'ע חסידים גייען? וויאזוי וויאזוי גייט מען וויאזוי גייט מען שבת? וויאזוי גייען די ווייבער? וויאזוי מען גייט? וויאזוי מען גייט? יא אבער וויאזוי, וואס הייסט וויאזוי, וויאזוי איז די פלאץ? וויאזוי דו גייסט? דו קומסט פון אזא משפחה גיי אזוי, דו קומסט פון אזא משפחה גיי אזוי, יעדער גייט אזוי ווי מען גייט ביי זיי. וואס עסט מען אין ברסלב? וואס עסט מען אין ברסלב? כשר'ס. כשר'ס. נאר כשר. נאר זאכן וואס זענען געזונט. יעצט, איינער עסט אזוי, איינער עסט אזוי. יא, אבער וואס איז, וואס איז די שבת'דיגע סדר פון די מאכלי שבת? ווענדט זיך. ביי איינעם עסט מען אזא פיש, ביי איינעם עסט מען אזא פיש. ביי איינעם עסט מען אזאנס, ביי איינעם עסט מען אזוי. ביי איינעם עסט מען סאלאט, און ביי איינעם עסט מען דאס. ביי איינעם עסט מען טשולנט, און ביי איינעם עסט. סאו וואס איז ברסלב? וויאזוי, וויאזוי ווער איך אריינגע, וויאזוי ווער איך א חלק אין די ברסלב'ע קהילה? הייב אן רעדן צום אייבערשטן, הייב אן שמועסן, וואס זאגט מען ביי התבודדות? וואס ס'ליגט דא? וואס ס'ליגט דא אין הארץ, געבט מען ארויס פון מויל, וואס ס'ליגט דא? וואס ס'ליגט אין קאפ? מענטשן דרייען זיך ארום אין קאפ, ער קען נישט ארויסגיין פון זיין ספק, ער קען נישט ארויסגיין פון זיין בלבול, און ווייסט נישט צו טון, מענטשן הייבן אן, עס קען אסאך בארירט ווערן די נערוון, עס קען אסאך בארירט ווערן די נערוון, א מענטש האט א ספק, אין שמחה כהתרת הספיקות, א מענטש איז דאך די פרייליכסטע ווען ער ווייסט וואס ער האט צו טון, איך ווייס נישט וואס איך האב צו טון, זאל איך אזוי טון צו אזוי טון, מענטש ער קען נישט שלאפן ביינאכט, ס'פייניגט אים, ס'בייסט אים די מח, וואס זאל ער טון? זאג עס ארויס, זאג עס ארויס, זאג עס ארויס, עס קומט אריין א א זאל איך אזוי טון? הייליגער באשעפער זאל איך אזוי טון? אפשר זאל איך אזוי טון? זאג עס ארויס יעצט, הייליגער באשעפער זאל איך אזוי טון? לאז עס נישט, לאז עס נישט עסן אין דיין מח, לאז עס נישט פייניגן דיין קאפ, זאג עס ארויס. יא אבער אויב טו איך עס יא, אפשר זאל איך אזוי טון? נו זאג עס, נו זאג עס, אבער אייבערשטער אויב גיי איך עס יא טון, גייט עס אזוי זיין. נו. למעשה, אפשר שב ואל תעשה עדיף. אה, זאג עס ארויס. אבער למעשה, אפשר שב ואל תעשה עדיף. יא, אבער עס איז דאך נישט קיין תכלית. אה, נו זאג עס. לאז עס נישט. ס'דא מענטשן מאכן א וועלט מלחמה. נישט ס'דא מענטשן. ביי יעדע מענטש איז, ביי איינעם איז עס יעצט, ביי איינעם איז עס נעכטן, ביי איינעם איז עס אייערנעכטן, ביי איינעם איז עס מארגן. יא, איך האב נישט קיין כח. קענסט נאכאמאל זען מענטשן אין בית מדרש, ס'זעט אויס ווי זיי דאווענען. אמאל געזען א מענטש לויפט אין שול אהין און צוריק. א יונג אין די זייט זעט וואו ער איז פארקאכט, פארקאכט. האט ער נאך א ספק אין ביזנעס, האט א ספק אינדערהיים. אז ער זאל יא אפלאזן די ווייב נישט אפלאזן די ווייב, יא אנטלויפן נישט אנטלויפן, בשעת ער הייבט אן דאווענען, הייבט אן קאכן, דער רבי זאגט בשעת'ן דאווענען קומט אריין אלע זאכן וואס דער מענטש האט צו טון, זייער אינטערעסאנט, ביים דאווענען, און ער הייבט אן לויפן, ער לויפט ביי פסוקי דזמרה אהין און צוריק, פליקט ארויס די בארד און ער שרייט די פסוקים. זעץ זיך אראפ, עס האט גארנישט מיטן דאווענען צו טון, עס איז נעבעך א מענטש וואס נישט, ער לויפט, ער גייט אהין און צוריק, ער גייט אהין און צוריק, ער גייט אהין און צוריק, ער ווייסט נישט, א מענטש כאפט עס נישט, א מענטש כאפט עס נישט, מ'זעט אסאך מאל, איך זיץ דא אין ישיבה, א בחור קומט, ער וואקט אהין, ער וואקט צוריק, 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 ער כאפט נישט וויאזוי ער זעט אויס פון אינדרויסן, אז אינעווייניג קאכט אין אים, ער ווייסט נישט וואס צו טון. דאס איז די מתנה פון רעדן, זאג עס ארויס, זאג עס ארויס, אבער ס'גייט נישט, כ'ווייס נישט, ס'הערט זיך אזוי גוט ביי די דרשה, אבער איך ווייס נישט, איך גיי אהיים פון די דרשה, איך קען עס נישט טון. דאס קענסטו אבער יא טון, בעט אויף דעם, עפן מיר מיין מויל, הייליגער באשעפער איך וויל רעדן צו דיר. האסט עס מורא צו טון, האסט מורא צו ווערן פארכאפט, האסט מורא צו ווערן א ברסלב'ער. ווייס נישט, איך האב מורא פון די ברסלב'ער, ווייס נישט, מ'רעדט אויף די ברסלב'ער, מ'רעדט אויף די ברסלב'ער. איך האב געהערט פון דעם דעם, ער קומט מיר נאך היינט זאגן, איך האב געהערט פון דעם דעם רעבן, עפעס א ווארט פון די ברסלב'ער, איך האב געהערט פון דעם, נאס די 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 האסט געהערט עפעס א ווארט אויף דיך, וויאזוי דו זעסט אויס? ניין, איך האב נישט געהערט, פון ברסלב האט ער געהערט. איינער קומט מיר היינט זאגן, ער האט געהערט, נאכגעזאגט בשם איינעם, די ברסלב'ער זענען די פרייליכסטע, די פרייליכסטע מרה שחורה'דיגע, די פרייליכסטע, א צדיק האט געזאגט אז די ברסלב'ער זענען די פרייליכסטע מרה שחורה'דיגע. און אויף דיר האט מען, אויף דיר איז נישט דא עפעס א גוטע ווארט? די צדיק האט גארנישט אויף דיר וויאזוי דו קוקסט אויס? האט מורא איך ווערן א ברסלב'ער, איך ווייס נישט, איך בין נישט קיין ברסלב'ער. ניין, איך דריי מיך ווי איך האב א רבי, איך האב א רבי. וואס געט דיך דיין רבי? וואס געט, זאג מיר, וואס געט דיך דיין רבי? וואס געט דיר דיין רבי? זאג מיר איין זאך וואס דער רבי געט, חוץ שרייען. איך דארף נישט קיין שרייען, איך קען מיר אליין צוקאכן א גאנצע קוגל. איך דארף שטיין א גאנצע אפאר שעה דארף איך שטיין און ווארטן אפשר זאל איך באקומען א א לאקש פון די קוגל. איך האב מיר מיין אייגענע לאקש קוגל אינדערהיים. אה, דו רעדסט אויף רעבעס? אה, דו רעדסט אויף רעבעס? איך רעד אויף רעבעס? און דו מאכסט חוזק א גאנצן טאג פון ברסלב, און איך פרעג דיך א פשוט'ע קשיא, וואס באקומסטו פון דיין רבי? וואס באקומסטו? וואס הייסט? די אויג פון די פיש איז מיין חזקה. שרייען, די אויג פון די פיש, דאס באקומסטו פון דיין רבי. דו באקומסט בחינם, אז דו קויפסט איין אין א פיש געשעפט, א קאפ געט ער דיר בחינם. רוב מענטשן קויפן נישט קיין קעפ, א גוטע קאסטומער מיט א גוטע מיט א גוטע קונה, וועט אריינפאקן א וועט אריינפאקן א קאפ בחינם, וועט אריינפאקן אויך הויט, סקין, קען ער מאכן גוטע פארגליווערטע גוטע פארגליווערטע זאכן, דארף דארף גיין צו א און גיין צו א רבי צו באקומען א אויג פון א פיש, וואס געט דיך דיין רבי אז דו מאכסט חוזק פון ברסלב? וואס האסטו מורא? וועסט ווערן פארכאפט? פרוביר אויס די עצה. הייב אן רעדן צו די אייבערשטער. ווען דו זאלסט עס טון, דו וועסט מחליט זיין אין דיין לעבן ווען ס'קומט ארויס בעסער. אבער פרוביר עס אויס. צו בשעת דו דרייווסט, צו בשעת דו וואקסט, צו בשעת דו זיצט, צו בשעת דו ליגסט, צו בשעת דו דאווענסט, צו בשעת דו לערנסט. איינמאל איז געקומען איינער צום רבי'ן זאגן אז ער האט נישט קיין האט נישט קיין חדר מיוחד, א באזונדערע צימער וואו צו רעדן צום אייבערשטן. דער רבי זאגט אים קום איך וועל דיר ווייזן. עפן א משניות, עפן א גמרא, זעץ זיך אוועק אינמיטן בית מדרש, לערן, אינמיטן לערנען, וועסטו זאגן, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייב אן רעדן, אן א קול, הייב אן מאכן מיט די ליפן, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער העלף מיר, איך ווייס מיך נישט עצה געבן מיט מיך אליינס, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער, הייליגער באשעפער געב מיר גוטע מידות, הייליגער באשעפער העלף מיר, הייליגער באשעפער העלף מיר איך זאל קוקן גוט אויף יעדן איינעם, איך זאל ליב האבן יעדן איינעם. בחורים דארפן אסאך ארבעטן אויף דעם, די יונגע יארן, הייליגער ר' מיילעך זאגט, אויסארבעטן די מידות קען מען נאר אין די יונגע יארן, זען עלטערע מענטשן ווי זיי פירן זיך אויף, ווי זיי שרייען, ווי מען פירט זיך אויף אין בית מדרש, מען פירט זיך אויף, מען גייט אמאל גייט אמאל צו א זיידע באזוכן, שרייט און פארפירט, אלץ קומט זיך אים און אלץ קומט זיך אים, קען שוין נישט טוישן, די עלטער קען מען שוין נישט טוישן, אוי, אזוי געמיין, אזוי עקלדיג, עלטערע מענטשן, מען פארלירט זיך. מ'גייט אמאל באזוכן א זיידע, מ'גייט אמאל באזוכן א באבע, מ'גייט אמאל באזוכן א כ'ווייס וואו, מ'שרייט, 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 האט ער פארגעסן צו ברענגען דיין הוט, דיין בעקיטשע, דיין שטריימל, מ'שרייט, די גאנצע משפחה ווערט צוטיילט וועגן שטותים והבלים, וואס אלס קינד דארף מען אויסארבעטן די מידות אין די יונגע יארן, יעצט ווען דו ביסט יונג, ווען דו ביסט יונג, רבונו של עולם העלף מיך איך זאל קוקן גוט אויף אנדערע. רבונו של עולם העלף מיך זאל מיך נישט קריגן מיט אנדערע, רבונו של עולם העלף מיך זאל ליב האבן אנדערע, רבונו של עולם העלף מיך זאל. אנגעפילט, איך בין פארפויזנט, איך בין פארסמט, איך בין אזוי שלעכט, איך בין אזוי שלעכט, העלף מיך הייליגער באשעפער, איך זאל ליב האבן אנדערע, נאר דורך התבודדות, נאר דורך התבודדות. דער רבי האט געהאט א תלמיד רבי שמואל אייזיק, דער רבי האט אמאל אנגעכאפט רבי שמואל אייזיק ביים הארצן, רבי שמואל האט געזאגט, רבי שמואל אייזיק, וועגן אביסעלע בלוט וואס ליגט דא וועסטו פארלירן די וועלט און יענע וועלט. מענטש ווערט געבוירן מיט אזא שלעכטע בלוט, איך, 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 אני ואפסי, איך, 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 אני, אני, איך, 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 ווי ער קען חוזק מאכן פון א צווייטן, ווי ער קען אוועק מאכן א צווייטן, ווי ער קען געבן א שטעך פאר א צווייטן, ווי ער קען וויי טון א צווייטן, וויאזוי קען מען, וויאזוי קען מען דאס אויסארבעטן, נאר דורך תפילה והתבודדות. אמאל געקומען, מען האט אמאל געפרעגט רבי אברהם ר' נחמן, וויאזוי קען זיין אין אומאן האט מען זיך געקריגט עפעס א שטיק צייט וואס מען האט זיך געקריגט צוויי חבורות, ס'איז געווען איין חבורה וואס האט געהאלטן אז מען דארף דינען דעם אייבערשטן מער מיט קולי קולות, און ס'איז געווען איין חבורה וואס האט געהאלטן מען דארף דינען דעם אייבערשטן מער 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 סאליד, איידל, מער רואיג. און ס'איז געגאנגען ממש פעטש אין בית מדרש. ברסלב'ע חסידים. אזוי ווי היינט איבעראל. און מ'פרעגט ר' אברהם ר' נחמן, וואס איז די מעשה דא? אין ברסלב זיי מאכן נישט קיין התבודדות. וואס הייסט מאכן נישט קיין התבודדות? מ'האט געוואוסט זיי פארן ארויס אין פעלד, זיי נעמען א טענדער דא אין ברסלב, מ'נעמט זיך צוזאם מיט א ווען, מ'פארט אין פעלד, און מ'גייט שרייען. און זיי פארן אין פעלד, ביידע פארן אין פעלד. וואס הייסט ביידע מאכן נישט קיין התבודדות? האט רבי אברהם ר' נחמן געזאגט גיי הער דיך אונטער די התבודדות, זיי וויינען, רבונו של עולם, רבונו של עולם, העלף אז די אנדערע זאלן שוין מכיר זיין די אמת, אז אונז זעמיר די אמת, די אנדערע זאלן שוין אנהייבן צו דאווענען אזוי ווי אונז, די אנדערע זאלן זיך פירן אזוי ווי אונז, און מיר געגאנגען הערן זייער התבודדות, זיי בעטן רבונו של עולם, העלף אז די אנדערע חבורה זאל שוין מכיר זיין די אמת, אז אונז זעמיר דער, אונז האמיר גוט, אונז האמיר אפגעלערנט גוט ליקוטי מוהר"ן, אונז זעמיר די אמת, דאס איז נישט קיין התבודדות. התבודדות איז נישט אז דו זאלסט האלטן ווי מיר, דאס איז נישט התבודדות. דאס איז וואס דער רבי זאגט אין ספר המידות, אז דורך התבודדות שאינה כראוי, און וואס זאגט דער רבי, על ידי התבודדות מאכט מען אויס, נו? דו האסט א אינגערמאן האט שוין געענדיגט 84 מאל ספר המידות, ער קען עס בעל פה. בא לידי כעס, זייער גוט. איינער פרעגט מיך עפעס א א תלמידה שרייבט א בריוו אין סקול, א יונגע תלמידה, וויאזוי קען זיין דער רבי זאגט אין ספר המידות דורך התבודדות קומט מען צו כעס? התבודדות היילט מען אויס, התבודדות היילט דאך אויס אלעס. התבודדות שאינה כראוי בא לידי כעס, דאס מיינט דאס מיינט התבודדות שאינה כראוי. מיין הייליגער באשעפער העלף אז יענער זאל האלטן ווי מיר, דאס איז נישט התבודדות. התבודדות איז רבונו של עולם העלף מיך ארויס, פיר מיך אויף די אמת'ע וועג, אפשר נאר איך מיך, אפשר בין איך נישט גערעכט, הייליגער באשעפער, פארוואס דארף יעדער טראכטן ווי מיר, פארוואס דארף יעדער גיין ווי מיר, פארוואס דארף יעדער לעבן ווי מיר, רבונו של עולם, הייליגער באשעפער, העלף מיך, התבודדות שאינה כראוי, קומט מען צו כעס, דו וועסט האלטן ווי מיר, דו וועסט האלטן ווי מיר, דו וועסט האלטן ווי מיר, ווען גייסטו שוין האלטן ווי מיר? איך בין מקורב געווארן צו מוהרא"ש, זייער אסאך מענטשן זענען געקומען רעדן צו מיר ממש אזאנע זאכן, נו, וואס האב איך געטון, יעדע מאל ווען געקומען רעדן צו מיר קעגן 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 היכל הקודש, געגאנגען התבודדות. וואס האב איך געגאנגען בעטן? אז די אלע מענטשן זאלן האלטן ווי מיר? און איך זאג נאכאמאל, רבונו של עולם, אפשר נאר איך מיך, רבונו של עולם, אפשר נאר איך מיך, רבונו של עולם, אפשר נאר איך מיך. מוהרא"ש האט פארציילט אז ר' לוי יצחק האט אים אמאל פארגעהאלטן פארוואס ער שרייבט אזוי און אזוי אין די קונטרסים. מוהרא"ש האט, איך בין אוועק געגאנגען ווען איך האב אזוי געוויינט צום אייבערשטן יעדן טאג, רבונו של עולם אפשר נאר איך מיך, ביז דער אייבערשטער האט אים געוויזן די גאנצע ספר הדברים וואס איז געווען. אונטער ר' לוי יצחק'ס הויז, א דירה אונטער ר' לוי יצחק, דארט איז געווען א פלאץ פאר שמוץ, פאר געלט, ווער עס האט געוואלט קומען מיט געלט און טון עבירות, אונטער זיין הויז, און מוהרא"ש האט נאך אלץ געבעטן דעם אייבערשטן, אפשר נאר איך מיך, קומען נאך מענטשן פארציילן, און נאך מענטשן, פון דארט א בחור, און פון דארט א אינגערמאן, און פון דארט זיך אים אויסוויינען דאס הארץ, עס פאלט אראפ אין עבירות, מוהרא"ש האט אמאל אנגעפאנגען פרעגן וואס, ווען, ווי, יא, אין די און די אדרעס, מוהרא"ש האט געזאגט, זעסט, דאס קומט ארויס דורך התבודדות, נישט, נישט. ער זאל האלטן ווי מיר אז איך בין גערעכט, אפשר נאר איך מיך, אפשר בין איך נישט גערעכט, איך ווייס נישט, איך וויל נאר טון, איך וויל נאר טון גוטע זאכן. הורני השם דרכך, הלך באמתך, הייליגער באשעפער, איך וויל גיין אויפן אמת, איך וויל גיין אויף די אמת'ע וועג, נאר אויף די אמת'ע וועג, איך וויל זיך נישט נארן, איך וויל נישט אנקומען, ארויפקומען אויבן אין הימל וועט מען זאגן, קוק אהער, וואס האסטו געטון א גאנץ לעבן, האסט דיך געפאפט, האסט דיך גענארט. דאס קען מען זוכה זיין אז א מענטש איז זיך מתבודד, א מענטש בעט דעם אייבערשטן, טייערע בחורים, ווי לערנסטו? אין ברסלב? אה, ביסט געווארן א ברסלב'ער? הלוואי, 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 איך לערן אין ברסלב, איך בין אנגעקומען אין ברסלב, ביסט געווארן א ברסלב'ער? הלוואי, וואס הייסט הלוואי? איינער פרעגט פארוואס אלע ברסלב'ער ענטפערן אזוי, הלוואי זיין א ברסלב'ער, וואס קענסטו נישט ענטפערן נארמאל, יא געווארן א ברסלב'ער, קען מען דען ענטפערן געווארן א ברסלב'ער? גייסט אריין אין עני עני חסידות, ביסט געווארן א דאס? יא, איך בין געווארן א דאס, איך בין געווארן א דאס, א חסידות פון פון נו, וואס איז, דו האסט אלס גוטע נעמען, נו, שקופיצקי, איך באלאנג אין די קהילה, קהילה שקופיצקי, ביסט געווארן א שקופיצקי. מחסל השפנים. ער איז אנגעקומען צו מחסל השפנים. איז געווארן א שפן? יא, געווארן א שפן. געווארן א האזעלע. פיין. געווארן א ברסלב'ער? גיי פרעג א ברסלב'ער. געווארן א ברסלב'ער? הלוואי. וואס ביסטו? דריי מיך איבער. אה, ביסט א ברסלב'ער? הלוואי. אלע ברסלב. וואס איז פשט? וואס הייסט געווארן א ברסלב'ער? און אז איך פאר אויף אומאן אויף ראש השנה בין איך א ברסלב'ער? דער רבי געהייסן אלע זאלן קומען צו אים אויף ראש השנה. הלוואי, וואס איז הלוואי? ווייל יעדן טאג דארף איך פון פריש גיין רעדן צום אייבערשטן. ווי קען איך זיין א ברסלב'ער חסיד? האסט זיך שוין היינט מתבודד געווען? אה, נאכנישט? אה, ביסט נאכנישט קיין ברסלב'ער. נאכנישט קיין ברסלב'ער. מען פרעגט א מענטש, ביסט א ברסלב'ער חסיד? ווייס נישט, כ'מיין צו טון וואס דער רבי געהייסן טון. דער רבי געהייסן זיין פרייליך. איך בין פרייליך? הלוואי, איך וויל זיין פרייליך. האסט דיך מתבודד געווען? האסט דיך מתבודד געווען? יא, אבער וואס איז די גאנצע ענין דא? מ'רעדט אזוי, מ'איז א חבר מיטן אייבערשטן, א חבר, א חבר מיטן אייבערשטן, מענטשן האלטן מיך פאר, כ'הער די דרשות, א חבר, וואס קען מען נישט אויסלערנען די בחורים געהעריג אריין עובדי השם? וואס מיינט געהעריג? וויאזוי מאכט מען געהעריג? געהעריג? כ'ווייס נישט. נאר מ'טוט אן א גרויסע היט איז מען שוין א געהעריגע עובד השם. יא, געהעריג עובד השם, טו אן א היט. ווייס נישט, געהעריג, ווייס די גלעזער, מען טוט אן די גלעזער מיט עובד השם, נו קויף עס, נו קויף א שווארצע גלעזער, קויף א ברייטע היט, טו דיך אן שווארצע זאקן, מיט ברייטע ערמל, שוין, ביסט א געהעריגע, ביסט שוין א, ביסט שוין א, שוין א געהעריגע, שוין געהעריג, נאך נישט אינגאנצן געהעריג ווייל איך האב די פאות, די גלעזער אונטער די פאות, יעצט בין איך שוין אינגאנצן געהעריג, שוין, אזוי גרינג צו זיין א עובד השם, א געהעריגע עובד השם. עובד השם. סאו מנחם ווער נישט פארשעמט, ווער? דו האסט ליב געהאט א פערצן יאר צוריק, זיי זענען נאך יונגע בחורים, זיי מוזן עס האבן, זיי מוזן עס האבן, שפעטער טראכטן וואס פעלט עס אויס. אלזא פרישע בחורים טראכטן wow טאקע, ממש אזוי, ממש אזוי. עובד השם, אזוי ווי עובד השם. ביים רבי איז דא א אנדערע סארט עובד השם, דער רבי האט געזאגט, אז יעדע שמועס וואס איך שמועס מיט ענק, קען מען זוכה זיין צו זיין א ערליכע איד, נישט א ערליכע איד, סתם א ערליכע איד, א ערליכע איד איז אזוי ווי ביי מיר איז א ערליכע איד. וואס איז ביים רבין א ערליכע איד? א מענטש לעבט זיך א חיים טובים מיטן אייבערשטן, איך האב נישט מיט א צווייטן, איך קוק נישט אויף א צווייטן, איך זע נישט א צווייטן, וואס דארף איך ווערן, וואס דארף איך ווערן געשטערט פון א צווייטן? וואס גייט מיך אן? וואס גייט מיך אן צו יאסי האט זיך אנגעטון א ווייסע בעקיטשע. שטעל דיך אויף יאסי, מיט א ווייסע בעקיטשע. יאסי האט זיך אנגעטון א ווייסע בעקיטשע. שוין. איינער פרעגט מיך וואס? יא יאסי וויל מ'זאל אים אויפכאפן. יאסי וויל. רוצה, רוצה. אויפשטעלן יאסי. דריי דיך ארום, דריי דיך ארום. ישיבה לאט עס סי, ישיבה לאט עס סי, איך ווייס נישט, אינטערעסאנט איך האב עס נישט געזען, אינטערעסאנט אז עס שטערט מיך נישט, אינטערעסאנט אז פארקערט, האט הנאה, בחורים וואס ווילן ווילן גוט אויסקוקן, זייער זייער גוט, וויל גוט אויסקוקן, וויל גוט אויסקוקן. יא אבער עובד השם! וואס זיין מיט עובד השם? קום הער, קום הער, דאווען שחרית היינט? קום, קום, נעם א סידור, קוק אריין אין דיין סידור, דאווען שחרית, גיי דאווען מנחה, גיי דאווען מעריב, דאס איז עובד השם. צופרי זאלסטו גיסן נעגל וואסער, קען זוכה זיין צו כאפן א מקווה, קען זוכה זיין צו גיין אין מקווה, אז מען קען זוכה זיין צו גיין אין מקווה, עטס ווייסט מוהרא"ש האט געוואוינט אלס בחור אין די בראנקס, נישט געווען קיין מקווה ביי זיין טאטע'ס בית מדרש, שבת האט ער געדארפט וואקן א שעה צו א מקווה, א שעה, אזוי ווי אין שטעטל האט זיך אנגעפאנגען, יעצט האט מען שוין געמאכט נאך אפאר מקוואות אין שטעטל, ווען זיי האבן געעפנט די שטעטל איז געווען די פלאן קודם מען גייט מאכן א, אזוי ווי איבעראל בויט זיך שטעטלעך, א גרויסע דעוועלעפמענט, למעשה די שטאט האט אנגעפאנגען לייגן פיסלעך, מען איז געבליבן שטעקן מיט א גרויסע לאט פון 90 עיקער, דארט ווי די שול, דארט ווי די שול איז, דארט ווי איך וואוין מיט אייזיק ראטה, די גאנצע. און 90, דאס איז געווען די פלאן. פערטיגע פלענס, פערציג הייזער, אזא דעוועלאפמענט, שוין, א שול. הייבט זיך אן צו שלעפן, שלעפן, שלעפן. פאר א גוטן טאג. ס'גוט, גיב מיר נישט קיין פערמיטס, ס'גוט, איך דארף נישט. איך דארף נישט קיין פערמיטס. דאס איז אזא טובה פון דעם. מ'האט מיך ארויסגענומען פון מיין, פון מיין קטנות. איך האב געמיינט א שטעטל מוז זיין אזוי, אזוי א לאנגע הויז. שוין, דא א הויז, דא א הויז, דא א הויז, דא א, שוין ס'גוט. דאס האבן זיי נישט געוואלט. ווען זיי ווייסן ווען דאס פאראויס וואלטן זיי געגעבן יא, בלייב דא, בלייב דא א גאס. שוין איך דארף דיך נישט. נעם מיר 5 מייל ארום. אבער די גאנצע פראבלעם איז אז שבת איז אין די וואך איז דא איין מנין, איין שול, מנינים מיט א מקווה, אבער שבת מאכט מען נאך מנינים. מקווה, בויט נאך א מקווה, מיט נאך א מקווה, מיט נאך א מקווה, מיט נאך א מקווה. אנפאנג פלעגן אינגעלייט וואקן א שעה. א שעה צייט א וועג. מוהרא"ש פלעגט גיין א שעה יעדע שבת צופרי זיך טובל'ען, צוריק וואקן א שעה, מקווה. פארוואס? געווען א דבר פשוט ביי מוהרא"ש, דער רבי שרייבט מקווה, דער רבי זאגט מקווה דארף מען גיין, און דער רבי זאגט אז א טאג וואס מען זאגט נישט קיין תחנון, נו ווער ווייסט? נו? אויך סור מרע, דארף מען מער מחמיר זיין צו גיין אין מקווה פארן דאווענען, דער רבי זאל אמאל אריינקומען אין בית מדרש ר' נפתלי, נפתלי איז געווען איינער פון די גרויסע תלמידים פון רבי'ן, ער איז געווען א חבר מיט ר' נתן, און ער איז איינער פון די צוויי עדות אויפן תיקון הכללי, ס'איז געווען ראש חודש, און ער האט שוין געהאט אנגעטון טלית און תפילין, און דער רבי זאגט אים, ביסט געווען אין מקווה היינט? זאגט ער, נאכנישט. זאגט אים דער רבי, ראש חודש? א טאג וואס מען גייט נישט אין מקווה, א טאג אן תחנון, דארף מען מורא'דיג מקפיד זיין צו גיין אין מקווה, דער רבי האט אים געהייסן אויסטון טלית און תפילין, גיין אין מקווה און נאכדעם דאווענען. נו, איז שבת, איז א טאג אן תחנון? אזוי זאגט ער, אזוי זאגט דער רבי, א שיחה פון רבי'ן, א טאג אן תחנון דארף מען מער מקפיד זיין צו גיין אין מקווה. און אזוי איך שטיי אויף צופרי, איז די ערשטע זאך גיס איך מיך אפ נעגל וואסער, און אויף דעם איז דא אזאנע אזאנע מניעות ביינאכט, עס קומט ביינאכט, יא אנגרייט נעגל וואסער, איך האב נישט קיין כח, נישט אנגרייט נעגל וואסער, די שוועריקייט איז אין קאפ, א זאך וואס א מענטש ווייסט דאס דארף איך טון, ווערט אויס שווער. יא טון, נישט טון, ס'איז יא וויכטיג, נישט וויכטיג, ווערט עס אזוי שווער. א מענטש ווייסט, דאס דארף איך טון. דאס איז שווער. דאס איז שווער. גיי אין טוילעט, איך גיי צו די שענקל וואו ס'ליגט, איך ווייס וואו ליגט ביי ענק די טעפלעך מיט די לבנה אין וואנע. ווי לאנג נעמט עס? נעמט 30 סעקונדעס? 40 סעקונדעס? ווי לאנג נעמט אנצוגרייטן נעגל וואסער? האסט געקוקט אויפן זייגער? ווי לאנג נעמט אנצוגרייטן נעגל וואסער? ווי לאנג? גרייטסטו אן נעגל וואסער יעדן טאג? אמת? האסט נישט יעדן טאג. גרייטסטו אן נעגל וואסער? ווי לאנג נעמט עס? איך קום אהיים פון א חתונה ביינאכט, איך בין שוין אויסגע אויסגעמוטשעט, ס'קלעבט זיך מיר צו די אויגן. היינט איז מיר שוין גרינגער ווייל מיינע קינדער גרייטן מיר אן. מיינע קינדער הערן די שיעורים, איך זאג אלץ פאר די יונגלעך אין חדר, גרייט אן פאר דיין טאטע, גרייט אן פאר דיין טאטע, סאו מיינע קינדער. ס'איז כמעט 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 אז מ'דארף מיר שוין היינט נישט כמעט נישט אנגרייטן קיין נעגל וואסער. חוץ ווען מיינע קינדער גייען אוועק אויף שבת צו מיין טאטע, געב איך מיך א כאפ פרייטאג צונאכטס אוי, נעגל וואסער. איך דערמאן מיך ווי שווער ס'איז. אבער ווי שווער איז עס? פאר איין סעקונדע וועל איך טראכטן דאס דארף איך טון. דאס דארף איך טון. סאו איך גיי ארויס פון בעט, און איך גיי צו די סינק, און איך פיל אן א טעפל און איך לייג עס אראפ. צופרי אפגיסן איז שוין נישט קיין מניעה, ס'ליגט דאך דא. ס'ליגט דא, נישט ווי ביינאכט, אנגרייטן נעגל וואסער. דאס איז א ערליכע איד ביים רעבן. גייסט אנגעטון מיט א ווייסע בעקיטשע ווי אים, אדער גייסט אנגעטון מיט א מיט א בלויע בעקיטשע אזוי ווי זלמן לייב, אדער א גרעי בעקיטשע. מ'דרייט נישט אויס די קעמערע. נאר פאר יאסי, יאסי וויל די קעמערע. דרייט נישט אויס. אדער יעדער איינער וויאזוי ער גייט אנגעטון, ער גייט א בלויע בעקיטשע, שמילי גייט א גרעי בעקיטשע. ווייסט איך האב מיך אויסגעלערנט די ווארט? ס'איז אמאל דא א אינגערמאן איינער פון די פון די אינגעלייט וואס האבן געהאלפן דא עפענען די ישיבה אייזיק. נו, ער ער בויעט, גייט ער מיט א בלויע העמד, זאגט ער איך זאג פאר יעדן איינעם דאס איז מיין בלויע בעקיטשע. דאס איז מיין בלויע בעקיטשע. נו, ברענג פרנסה מיט דעם. איך טו רצון השם מיט דעם. איך בין א ערליכע איד מיט דעם. וואס איז א ערליכע איד? איך שטיי אויף צופרי, גרייט אן נעגל וואסער, הלוואי הלוואי בחורים, געוויינט זיך צו ווי יונגער, געוויינט זיך צו, איך גיי נישט זיין אין בעט אן נעגל וואסער, איך דארף א נעגל וואסער, געב מיר א שיסל, איך דארף א נעגל וואסער, גרייטסט אן נעגל וואסער? טאקע? יעדע נאכט? ביסט דאך א צדיק, שיעור, טאקע? יעדע נאכט מיט נעגל וואסער? זייט דער ישיבה האט ער געזאגט, זיי האבן זיי, איך בין זייער איבערגענומען פון דיר און בין זייער איבערגענומען פון דיין ראש ישיבה. זייער איבערגענומען פון דיין ראש ישיבה. און איך וואונדער מיך זייער אויף אנדערע ראש ישיבות פארוואס זיי רעדן נישט פון דעם. זעט אויס אז ס'פאסט נישט צו רעדן א געהעריגע ישיבה זיך אויפשטיין רעדן פון נעגל וואסער, א בעיבישע ישיבה? ס'דאך א געהעריגע ישיבה, ס'דאך א געהעריגע, ס'דאך א געהעריגע ישיבה. דו מיינסט מיר רעדן פון געהעריגע זאכן, פון סושי, א מין זאך מען עסט סושי, וויאזוי הייסט ארץ ישראל סושי? נישט געקענט טרעפן קיין ווארט? איך האב יעדע זאך א ווארט. לערן סושי, סושי. שוין, אבער א מין זאך מען עסט סושי, וואס מען עסט סושי? א בחור, א ישיבה בחור זאל עסן סושי? שוין, וואס געשעהט? אזוי נישט קיין נעגל וואסער, סושי עסט ער, סושי עסט ער, און סושי קען אפילו זיין אז דער ראש ישיבה עסט, כ'ווייס נישט, איך פער צופעל איך ווייס נישט, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'הייבט אן א נייע עסן צו פרובירן, כ'ווייס נישט, קען זיין ס'איז א קטנות פון מיר, קען זיין מ'דארף יא אנהייבן, ס'איז זייער אסאך מאל בחורים בעטן ראש ישיבה קאסט, ראש ישיבה פרובירט, כ'ווייס נישט פארוואס. נעקסטע מאל בלי נדר אז ס'וועט זיין דא סושי אין ישיבה, איך וועל מיך מתגבר זיין, איך וועל פרובירן מיטצועסן. יא ווייל ס'איז סך הכל רייז, און סך הכל איינער זאגט גארנישט, די ישיבה גלייכט רייז, דו האסט די רייז. די ישיבה גלייכט אוואקאדא, שוין, די ישיבה גלייכט פיש, נו וואס איז די פראבלעם אז ס'איז צוזאמען? זאג איך אבער וואס וואס פאלט אריין א ברעקל חלה אין די גרעיפ דזשוס גיסט סאוס? גלייכסט חלה? גלייכסט גרעיפ דזשוס? וואס איז געשען אז עס איז צוזאמען? ווייל וואס קען שוין געשען? איין ברעקל מיט די חלה און גיסט די סאוס. וואס קען שוין טאקע זיין? אפשר איז עס נישט א גוטע משל ווייל ס'דא מענטשן וואס טונקען אריין די חלה אין די גרעיפ דזשוס אבער עס איז געווען א משל וואס דו גיסט אוועק. וואס ס'איז געפערליך. ביידע עסט מען. וואס דו עסט דאס עסט דאס עסט. כ'בין זייער איבערגענומען פון דער שי' אז דו גרייסט אן נעגל וואסער. ביסט א ערליכע איד, איך שטיי אויף צופרי, איך גיס זיך אפ נעגל וואסער. איך האב דיר עפעס צוגענומען פון לעבן? איך האב דיר עפעס צוגענומען פון לעבן? דוד, דער לעבן טוישט זיך, האסט מיך געמאכט פאר א. איך קען שוין נישט האבן קיין פאן אין לעבן. איך האב דיר עפעס צוגענומען פון דיין לעבן? איך האב דיר עפעס צוגענומען פון דיין פאן? נאכאמאל, דו פרעגסט מיך נאכאמאל די אלע זאכן, די אלע זאכן זענען סכנה'דיגע זאכן, אז עס קומט אריין אזא נייעס, א טראגעדיע, אז א בחור נעבעך איז איז יעצט נפטר געווארן, דו קענסט, דו קענסט דרייוון אזא מאשין? דו קענסט נישט דרייוון, דו קענסט דרייוון א מאשין? דו קענסט נישט דרייוון, נעבעך, האסט געהערט א טראגעדיע, נעבעך א בחור אומגעקומען, פחד, ניין, א בחור פונקט יעצט געפרעגט, די יעדער זאגט די ישיבה האלט נישט פון, די ישיבה האלט נישט פון סקיען, איך האלט נישט פון, דו קענסט? איך דא אין ישיבה געווען אפאר מעשות, בחורים האבן געדארפט ארום שלעפן מיט א גרויסן בוטס, מיט א גרויסע, מיט א גרויסע קעסט פאר זעקס וואכן פאר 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 די, איך גיי מיט די בחורים סנאו טובינג, וואס קען פאסירן פון סנאו טובינג? וואס איז עס? ס'איז א סעיף זאך? סנאו טובינג איז א סכנה? דו גליטשסט דיך אראפ מיט א טוב, זעצט זיך אראפ די ריכטיגע וועג, נישט די ריכטיגע, נישט די ריכטיגע וועג, גליטשסט דיך, איך האב געפרעגט מיין ראש אמאל צו איך זאל גיין מיט די בחורים זיך גליטשן אויפן שניי, ראש יא, ראש מיט די רבי האט עס געטון, איך האב יעצט געבעטן שמעון איך וויל גיין די וואך, איך וויל גיין מיט די בחורים סנאו טובינג, איך וויל גיין סנאו טובינג, סקיען, איך ווייס נישט דו קענסט, אז דו קענסט, ס'דא מענטשן וואס קענען עס, ס'דא מענטשן וואס לערנען זיך עס. דאס הייסט דו נעמסט א, נעמסט א, ווי הייסט עס, סנאובארד, דאס הייסט דו הייבסט אן פארן, דו פארסט אריין, פארסט אריין אין א וואנט אריין, ס'איז א סכנה. איך וויל דיר נישט צונעמען קיין פאן. אז איך בעט דיר זאלסט דיך אפגרייטן נעגל וואסער, איך האב דיר עפעס צוגענומען פון לעבן, אדער אה, די ישיבה לאזט נישט האבן קיין פאן. דא איז די פלאץ פון פאן, דא לערנט מען אויס פאן. קום, איך וועל דיר ווייזן ווי מ'קען ענדזשויען לעבן. לייג צו א נעגל וואסער שיסל פאר דו גייסט שלאפן. וואס? שטייסט אויף צופרי, מ'איז זוכה. דארף מען אויך בעטן דעם אייבערשטן, איך וויל גיין אין מקווה. הייליגער באשעפער, איך וויל גיין אין מקווה. הייליגער באשעפער, איך האב מיך נישט גע'טובל'ט היינט. הייליגער באשעפער, איך וויל זיך טובל'ען אין מקווה. און איך געב ענק א גוטע עצה, אין מקווה, אז דו ביסט זוכה, דו ביסט אין מקווה, איין טובל, איין טבילה, פרוביר צו מאכן א לאנגע, א לאנגע טבילה. הערצקע, דו ביסט אין, גייסט אין מקווה? דער רבי זאגט אין ספר המידות אז מען האלט איין די אטעם אונטער די וואסער, נמתק הדין. שוין, ברסלב'ער חסידים טוען עס. טובל'ן זיך אין מקווה, נאכדעם קום איך אין בית מדרש, איך דאווען, איך דאווען שחרית, איך טו אן תפילין, דארף נישט דאווענען קיין לאנגע דאווענען, אביסל דאווען, נעם א סידור, קוק אריין אין סידור, אלץ דאווענען א סידור, נאכן דאווענען איך גיי עסן פרישטאג, מחיה, נאך א ברויט און נאך א ברויט און נאך א ברויט און נאך א ברויט, האסט געענדיגט עסן? גייסט בענטשן? האסט נישט געבענטשט? האסט נישט געבענטשט? נעם א בענטשער! גייט נעמען נאך דריי מינוט, נעם א בענטשער! ס'איז א סגולה פאר עשירות! א סגולה פאר עשירות, מוהרא"ש זאגט, ווער ס'בענטשט אינעווענדיג אין א בענטשער ווערט רייך. נו, זיי מקפיד אויף דעם. ווי שווער איז עס? דו זאלסט אויפהערן צו עסן, דו זאלסט אויפהערן צו שפילן, דו זאלסט אויפהערן צו האבן פאן. עס, שפיל, האב פאן. בענטש אין א בענטשער. האסט געענדיגט עסן, נעם א בענטשער. וואס ב ב ב ב ב ב ב וואס? וואס זאגט דער רבי ספר המידות נחמן נתן קענסט דאך אויסענווענדיג. וואס געש וואס קומט אז מען מאכט אז מען מאכט נישט קיין ברכות? וואס קומט? אז מען איז נישט נזהר אין ברכת הנהנין? וואס זאגט דער רבי? ווער קען ספר המידות? הא? קוק אריין אין פחד, י"ד, מי שאינו נזהר בברכת הנהנין תחילה וסוף, ווער ס'מאכט נישט קיין ברכות, פאר ברכות, נאך ברכות, איך זע בחורים א גאנצע טאג, איך האב נישט קיין כח, וואס דארף איך מאכן א ברכה, איך קען נישט, איך קען נישט טעראריזירן קיין מענטש, איך קען געבן שיעורים, דרשות א גאנצע טאג צווישן בחורים, א בחור דרייווט מיך א גאן. וואס איז מיין ברוך איך האב דא זאלסט נישט עסן קיין גאם? מוסטאק? וויאזוי הייסט עס? מאסטיק? איים סארי, לאך נישט פון מיין לשון קודש. מאסטיק. נו, אין דיין ישיבה האט מען געמעגט עסן מאסטיק? ניין, נישט עסן קיין מאסטיק, איך לאז דיך עסן מאסטיק, מיט א הכשר, עס מאסטיק. הערצקע, ביי ענק ישיבה האט מען געמעגט עסן גאם? נו, דא מעג מען עסן גאם. דא מעג מען עסן גאם, אבער וואס האסטו מורא צו מאכן א שהכל? ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אקעי. די מענטשן וואס דארפן עס האבן, האבן א שלעכטע גערוך, מויל האט א שלעכטע גערוך, מוז האבן עפעס עפעס אין מויל. מוז האבן א מינט קענדי אין מויל, מוז האבן א מינט פעיפער אין מויל. נו, ס'איז גארנישט. אסאך מאל די ראש ישיבה עסט אויך גאם. נישט געהעריג אבער ווען איך וויל טשילן אביסל. איך וויל טשילן אינדערהיים מיט מיין ווייב, גיי אויפן פארטש און איך גיי א גאם, איך מאך שיף מיין קאפ מיין איך פיל זיך גוט, מען מוז זיך פילן גוט, א מענטש קען נישט זיין א גאנצע טאג באבלאזן, מען מוז מען מוז זיין כ'גלייב ווייסט וואס איך מיין דערמיט? ס'קען נישט זיין א אני אויך נישט, אבער איך מאך איך מאך א ברכה, סאו ס'איז שוין נישט קיין באמישע זאך, הע? אויב מען מאכט א ברכה מיט א נאך ברכה איז שוין נישט אינטערעסאנט. מאך א ברכה, איך קען דיר נישט א גאנצע, איך באטראכט בחורים, איך רעד מיט בחורים, איך כאפ א קען סאדע, ס'איז דא בחורים וואס קענען אפילו אריינגיסן די סאדע אן אן זאל טאטשן די ליפן, ס'קען גיין גלייך, ס'איז נאר אזא קונץ, נאר אזוי, ס'גייט אריין אין די, איך ווייס נישט ווי מ'מאכט עס, האסט אמאל געזען? הייבט אויף די קאפ אזוי און עס גייט אזוי אריין אין, א גאנצע, וויאזוי הייסט עס? א טרויב אויך. מען ווארפט א טרויב, ס'דא אלע מיני סארטן פיין, אלע קונצן, ערלעדיגט. שהכל, מאך א ברכה! דער רבי זאגט ווער ס'מאכט נישט קיין ברכות פחדים באים עליו, האט פאוביעס, ענקזייעטיס, פחדים, ער דארף גיין אויף העלפ, מען דארף אים געבן אויל פון פיש, מען דארף אים געבן אויל פון פיש, פיש אויל, דאס איז גוט פאר די מח עפעס, דו ווייסט, דו קענסט מאכן פאר ברכות און נאך ברכות, נישטא קיין פחדים מער, נישטא קיין פחדים, ניין איינער האט געהאט עפעס, האט עפעס א גוטע, גוטע גראזן, א גוטע ממש אויל, ממש מאכט פון דעם ס'בארואיגט, מאך ברכות, מאך נאך ברכות, איך האב דיך צוגענומען פון די פאן, איך האב נישט צוגענומען פון די פאן, דו ווילסט גיין סקיען? ווער האט מיר געפרעגט? איז א בחור געקומען פרעגן ישיבה לאזט גיין סקיען? דו האסט מיר געפרעגט? איך האב געזאגט קוק אהער, די ישיבה וויל נישט זאלסט טון סכנה'דיגע זאכן, איך וויל דיך האבן לעבעדיג דא אין ישיבה, דאס וויל איך דיך האבן. שמעי האב איך דיך געבעטן פאריגע וואך, האב איך געבעטן זאלסט מאכן א אפוינטמענט אונז גיימיר גיין סנאו טובינג, אדרבה, נישט קיין סכנה'דיגע זאכן. ניין, די ישיבה פארגינט נישט קיין פאן. פאן? עפעס געשעט אדער גרייטסט אן נעגל וואסער? ביסט אוועקגעפארן מיט אפאר בחורים, האט ארויסגענומען א האטעל, מען גייט טשי טשי טשילן! ס'גייט זיין עכט טשילי! פיין. נו, גרייט אן נעגל וואסער, סתם נעם א קאפ מיט א טעלער. איי וואס הייסט? מ'איז יעצט געקומען אין האטעל. וואס וואס מאכסטו יעצט? וואס לייגסטו לחץ? ווי וואס גייט דיך אן? צופרי גיי איך מיך אפוואשן מיין הענט, גיי זיין זויבער, גיי זיין ריין. אייבערשטער העלף אונז זאל מיר פאלגן דעם רעבן, מיר בעטן דעם אייבערשטן, עפן מיר מיין מויל, איך וויל רעדן צו דיר, און זיך אויסרעדן צום אייבערשטן, אזוי זאל עס אונז העלפן.